Je suis partie sans bruit. Celui de la pluie m'a suivi. Combien de temps son cœur se souviendra-t-il? Je supplie le temps de revenir en arrière. J'ai envie de chanter. Ah, vas-y, fais-toi plaisir. Il est triste le pinceau qui a peint cette fleur. Il s'est fané avant même qu'il la finisse. J'ai des migraines en ce moment, je sais pas ce que j'ai jamais de migraine. Tu parles, t'es complètement hypochondriale. C'est vrai. Triste encore, des pinceaux dépendants de la main qui le guide. Moi j'entends plus le vacarme du sang qui va dans la mort des deux côtés de mes tempes. J'ai pas envie de parler de ça. Et pourtant, ce jour-là, cet oiseau, le phénix. Tu ne t'es pas maquillée aujourd'hui? Quoi faire? Personne ne me voit plus. Si, il y a moi. Et toi, tu rêves? L'amour, ça dure, ça ne dure pas. S'il part. Ouais. Ouais. Je suis en colère. Comment veux-tu que je ne sois pas en colère? S'il part. Ne le retiens pas. Petite ville, grand enfer. L'amour, lieu désolé, ça ne dure, où le temps s'étire à longueur de rue déserte. Je te cherche encore et toujours, parcourant l'asphalte éclairé d'une nuit éveillée. Ça dure, ça et comme un privilège, je regarde le monde des hommes naître, les premières fenêtres s'allumer. Avant même les premiers rayons du soleil, aujourd'hui fatigué, et le cœur gros, il me faut encore arracher la joie à ce jour qui va filer. Commençons l'histoire, une nouvelle histoire qui serait l'histoire d'une fille aux yeux bleus qui ne mourrait jamais, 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 vive l'éternité.